Цу чу хӀума гучу цӀа чу сан Мухьаммад гугматла гӀо, цу Изберг Мухьаммад, цу чу хӀума гучу ас, ани дандилла хӀума бу, и дарал. Ад хӀа муфтияс, ад Ӏимран кхола бу, хӀадин иттру цун чази бехили, шадин додин гӀодин хан. ХӀанча хӀанир цинги рикван сахьаби, ну, цӀа гитлаб зам къатӀу анила, хӀел суал кхийгужинди рахьматланила амха. ХӀанча хӀал худ аржанчун обсуждение алла. Цинги, хӀанча кинил авил Ӏадамазда, Ӏадамазда цинги жаваб хежида хьала хӀичӀил. Цинги кина жо хӀанча, ну, цу анализ хӀавиха, конечно, цу тӀа ци байби худа, цу хьадин цу суал бачӀина Ӏадина жо буго. Цу тахьар радурчун фикра гунани. Хьадар чужу президент цик мугу ди халари. Ти да халари. Суал гечӀо хийшияшо. Суал буго, киба къаде шизан ду кандидатура дуба тели вила ура суал. Кандидатура дуба шейх хура вила ура суал нужур батанани. Боткун. Дузда идин аби. Ду кенши хьадури чи вила мугу ду Хьамзаласта. Хьамзалла вишту чи ду бакълах. Каримов, ну, вуч жуьлах хьадур нежу кен. Ши хьадур жо боткун чу вила мугу. Ду кандидатура боткун хунна. Бихула чуватани вач дих. ХӀанза букинаш хӀоти определённый жоги ханах хебосиз бугир. ХӀанза хьагӀалат хӀокхул, бук умугу суал, дида нах хашана цингу, хӀо голосовать лила хӀалиле, кина вила Ӏадамаца суал тӀолу бугила, жеца шивила жаваб хиле, хьадин возмущаться лору Ӏалимзаби. Кина жаваб хиле Ӏадамазе, лила голосовать хӀалиле. Вах, дида нах хьалхана гӀо. Ал обсуждение. Нах хьалхара ма дицинги, цо кӀигбал хьалгу, дал ключевой ал, къори ахьан, чай яхаз. Пица гӀоза авна гӀадин нужур данди фиги бук мугу. Ва нужур суал бук мугу, голосовать лида хьайда ил авна. Голосовать на суал нуца дийше тулари. Диц авна, нагахь рахьа дешудан юрч аниги, хьал как бали. КӀалги кули. Вирдги хьавили. Бусурманай кӀиналхун дица нуьрхиги хьавили. ХӀел дасан савчак лигечӀиши. Тушли хӀайри галсат лавел чаздан. Савчаки хӀаре, хӀейги шу тикӀай. Кина савчаки хӀаре бицин би? ХӀар сагӀат бицин кӀигурай. Жу интервью тола бугор. Интервью тун ахира, авил бугу голде, ахирисе читателазе дуй авизе бутӀа жу шивла бугир. Пашол найл авеле зела мугу. Телевизор ла бугу. Хоб дица, найл да хадусул хьапал, Аллай чуха. Хол хьапак амр, пашол найл авеле читателазе. ХӀилли итле галус. ХӀедин вейлаш, Хьасан. Хьалдаса хӀилли кӀайги шу хӀези. ХӀейгун цадахъ ракхинари илаз велар эзде. ХӀилда цадахъ хут айгунут. Эбел гӀудадал. ТӀадижо хи хахьва биги хай. Хьани данзим удиял къайдал цӀаларчай. Шила жиди цабили. Хьан кутак хал чай хата.